Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv faaux Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muotc mbuo dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengv goix hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih. Hnoi mienh muoz-doic aac, ih hnoi leiz-baaix feix, yie liuz zanc mbuo aengx duqv nzuonx daaih jiu tong se a'hneiv haic zipv waac mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv orqc, mbuo benx haaix fingx mienh, mbuo benx haaix dauh yaac zeiz gox fai lunx nor, se a'hneiv haic aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic. Jiex daaih wuov fin-saeng gorngv taux mbuo maaih doix-dangc nyei maengc wuov se nyei a'leiz se haaix nyungc. Mienh dongh wuov maiv doix-dangc nyei maengc se cuotv ga'nyiec mingh caux mienh muoz-doic gorngv waac nor, zoux hmien njang nyei, gorngv waac longx nyei, gorngv waac gaam nyei. Mv baac yietv taux biauv nor, hmien hmuangx mi'aqv. Orqc, gorngv waac bun ganh nyei hmuangv doic nor, ciouv gauh aqv, ngopv henv gauh aqv, haaix nyungc yaac maiv horpc ninh nyei hnyouv. Naaiv se maiv maaih doix-dangc nyei maengc. Haaix dauh dongh wuov sienx liuz Ziouv nor, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo bieqc siang-biauv daaih nor, mbuo nyei maengc mbuo zoux nyei se mbuo zuqc maaih doix-dangc nyei maengc orqc. Naaiv nor, fin-saeng duqv gorngv daaih mbuo jangx duqv nyei fai? Nor orqc, mbuo haih maaih doix-dangc nyei hnyouv, mbuo zuqc leiz-leiz ziangx hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Nor da'nyeic nor gorngv taux oix zuqc gunv jienv ganh. Mbuo haih gunv duqv ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc. Liuz jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam mbuo jangx duqv nyei fai fin-saeng gorngv taux haaix nyungc? Zeiz nyei orqc, fin-saeng gorngv taux maiv zoux ei ganh nyei hnyouv. Yie oix jangx duqv yie mbuox mienh muoz-doic gorngv bun mbuo gunv jienv ganh, bun mbuo ginv zoux yietc nyungc se dongh wuov maiv horpc Ziouv Tin-Hungh za'eix mbuo maiv zoux. Lengc jeiv nyei gorngv nyei waac dongh wuov maiv ceix ganh dauh mbuo maiv gorngv. Maaih haaix dauh hnangv naaiv zoux nyei fai? Se gorngv meih hnangv naaiv zoux, meih haih aqc nyei fai? Bun mbuo gunv zoux jienv mingh orqc, manc-manc zoux jienv mingh, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo. Liuz ih hnoi naaiv, fin-saeng oix gorngv nyei se mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo zuqc maaih doix-dangc nyei maengc, se mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Naaiv dangh mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih orqc mbuo longc wuov Facebook mbuo haih jiu tong doic duqv longx haic nyei nor orqc, mv baac mbuo zuqc gunv jienv ganh, mbuo hnangv haaix nor longc orqc. Mbuo hiuv nyei laaix Facebook maaih ziex dauh fu'jueiv ganh hoic ganh daic yiem naaiv, se weic zuqc ganh dauh gorngv fai ganh dauh zorqv fangx a'mangc nyei fangx an bun ninh mbuo liuz ninh mbuo haih diev duqv ninh mbuo doic buatc. Naaiv aqv, ziex nyungc nyei hnangv nor nor mbuo mv dungx zoux. Mbuo longc Facebook fiev fienx jiu tong gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en gengh nyei longx haic orqc. Se gorngv mbuo gorngv taux cing-nzengc, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Mbuo mv hiuv duqv Ziouv wuov zanc, mbuo mv nangc haiz gorngv taux cing-nzengc, oix zuqc maaih cing-nzengc maengc, zeiz nyei fai? Mv baac ih zanc nor mbuo zanc-zanc nyei haiz nyei gorngv taux cing-nzengc nyei jauv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Ziouv, dangh mbuo duqv muangx wuov fin-saeng gorngv orqc. Nor gorngv mbuo gorngv taux nzengc caux laih hlopv nyei jauv nor, hnamv daaih mbuo hungh hec nyei bieqc hnyouv. Fu'jueiv orqc, mingh jiuv wuov wuom-bamh njaangh, hnangv yie zinh ndaangc faix wuov mingh jiuv wuom-bamh, haiz muonc gau, mv baac nzuonx daaih nor, maa mv bun faaux coux, zuqc nzaaux nzengc sin, nzaaux nzengc zaux ndaangc, laih hlopv nyei, laih hnaangx nor, mv maaih haaix dauh oix nyanc zeiz nyei fai? Mbuo zuqc zoux nzengc nyei. Naaiv oix jangx zuqc maa zouv lai nor, dongh la'kuqv orv nzaaux nzengc deix, nzaaux orv nzaaux meih buov mi'aqv naaic. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv orqc gorngv mbuo nyei buoz laih hlopv, mbuo mingh zouv lai hnaangx, mbuo mingh hiux hnaangx bun mienh nyanc nor, haih maaih baengc hoic zuqc mienh, zoux bun ninh mbuo ga'sie fiex. Nor maaih deix mienh ga'sie fiex nor, gorngv fiex lauh nor, ziouc yie zuqc baengc aqv. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc zoux nyei nyungc-nyungc nyei, zoux nzengc nyei. Lui-houx yaac zuqc jienh nyei, nzox nzengc nyei. Se gorngv mbuo lueic, mbuo mv nzox lui-houx nor, zuqc ih buo biei hnoi nor orqc, mingh taux haaix nor, mienh mv oix zueiz fatv mbuo. Nor hnangv naaiv mbuo buatc orqc gorngv nzengc nyei jauv se longx, laih hlopv nyei jauv mbuo mv oix orqc. Naaiv aqv nor yiem wuov Ging-Sou orqc gorngv se Ziouv Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Ziouv. Fin-saeng gorngv, gorngv mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc, mbuo yaac zuqc cing-nzengc nyei. Cing-nzengc se maaih haaix nyungc a'leiz mbuo hnangv haaix nor haih cing-nzengc nor orqc, bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maiv bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix-dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix-dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix-dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv. Mbuo oix mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo, hnangv haaix nor tengx mbuo haih maaih doix-dangc nyei maengc, maaih doix-dangc nyei jauv. Yiem naaiv Da'yietv Bide da'yietv zaang hnangv naaiv gorngv, Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Mbuo mangc gaax nor, haaix dauh gorngv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc cing-nzengc, mangc gaax hnangv haaix nor zoux, weic haaix diuc Tin-Hungh oix mbuo cing-nzengc. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv daaih nyei ziangh hoc, mbuox ninh mbuo, da'yietv nyungc, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei Ziouv. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei Ziouv, dongh heuc mbuo, dorh mbuo daaih wuov dauh, hnangv haaix nor cing-nzengc. Aeqv, mbuo ndaam mengh benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei baeqc fingx, mbuo oix zuqc zoux hnangv ninh nor cing-nzengc. Cing-nzengc nyei eix leiz se mv laih hlopv, maiv benx nyei jauv, maiv maaih waaic nyei sic. Loz-hnoi Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, maaih nyungc baav saeng-kuv gaeng-gueiv benx maiv cing-nzengc nyei ga'naaiv, heuc ninh mbuo maiv dungx nyanc, yaac maiv dungx zoux maiv benx nyei sic. Ninh mbuo oix zuqc cing-nzengc. I^saa^laa^en Mienh aeqv, Tin-Hungh heuc ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv, dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih bun ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo Yesu Mienh aeqv, Tin-Hungh dorh mbuo yiem haaix cuotv? Dorh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh gauh camv jiex yiem mienv cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih. Liuz Tin-Hungh oix mbuo zoux cing-nzengc. Hnangv nor cingx daaih Tin-Hungh mbuox mbuo aengx nzaamc nzunc Wuov douc Ging-Sou yiem Bide Sou jangx mbuo doqc wuov, heuc mbuo oix zuqc cing-nzengc, dongh heuc mbuo daaih wuov dauh naaic cing-nzengc nyei. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Cing-nzengc nyei jauv se benx horpc nyei jauv, longx nyei jauv, puix Tin-Hungh. Maiv cing-nzengc nyei jauv se benx zuiz. Mbuo haaix nyungc laih hlopv naaic mbuo mv oix nyanc, zeiz nyei hnangv. Haaix nyungc laih hlopv, haaix nyungc waaic naaic mbuo maiv oix longc. Mbuo mv oix funx benx mbuo nyei buonc. Mbuo zuiz-mienh zungv oix zuqc hnangv nor gitv. Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei Ziouv. Ninh oix mbuo zoux cing-nzengc. Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 3 taux 5 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei eix se hnangv naaiv. Ninh oix meih mbuo zoux cing-nzengc, simv nqoi hienx nyei sic ni. Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc hiuv duqv orqc, hnangv haaix nor longc cing-nzengc nyei taaih nyei za'eix gunv ganh nyei sin, maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, hnangv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nor. Yiem yiemc Ging-Sou mengh dingh nyei mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei eix naaic oix mbuo zoux cing-nzengc, oix mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, oix mbuo gunv goux mbuo ganh nyei sin, benx cing-nzengc nyei sin, puix duqv ndaam mengh benx Yesu mienh. E^fe^so 5 zaang 15 taux 18 yiemc gorngv, hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Yiem naaiv douc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, heuc mbuo mv dungx zoux mienh hngongx mienh, maaih hnyouv eix leiz. Mbuo oix zuqc longc ziangh hoc naaic longc duqv horpc. Hnangv haaix nor longc horpc meih nyei ziangh hoc? Maaih ziangh hoc naaic doqc Ging-Sou, daux gaux, mingh zoux leiz-baaix, mingh hoqc Ging-Sou. Naaiv ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei sienx fim. Aav, longc mv horpc ziangh hoc nyei mienh naaiv hnangv nor, gapv zunv daic hopv diuv, nquin daaih zoux benx, aav, benx mienh hngongx mienh. Mienh guai mienh, maaih cong-mengh nyei mienh naaic aqv, maaih ziangh hoc aeqv, hoqc Ging-Sou, daux gaux. Naaiv benx dongh wuov maaih cong-mengh nyei mienh, longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh. Buatc nyei aqv. Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei waac zoux hnyouv nor, ninh gorngv, meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Mbuo hnangv nor longc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac tengx duqv mbuo haaix nyungc jauv? Mbuo lungh muonz yiem naaiv hmuangx zoux baac leiz-baaix, mbuo faaux jiex mbuo nanv dienx tongh fai dang naaic zoux haaix nyungc? Tin-Hungh nyei waac zoux dang naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh nyei waac dorh jauv mbuo, tengx mbuo mv mingh pien, mv mingh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, tengx mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc horpc zoux, haaix nyungc mv horpc zoux. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, mbuo hnangv lungh muonz zanc yangh jauv nor, mangc mv buatc, mv maaih dang ziux mbuo. Zoux hnyouv la'guaih ei mbuo nyei hnyouv zoux. Mv baac Tin-Hungh nyei waac benx dang ziux mbuo, mbuox mbuo, njaaux mbuo, tengx mbuo haih hiuv duqv simv zuiz. Haaix dauh oix duqv mbuo nyei maengc cing-nzengc, oix maaih doix-dangc nyei maengc, oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, yienx mbuo nyei jauv. Mbuo jiex mingh mangc gaax Aa^motv 7 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc hnangv haaix nor gorngv. Ninh gorngv, Ziouv aengx bun yie mangc yietc nyungc. Yie buatc Ziouv souv jienv longc dingc zaqc nyei hlaang zoux daaih nyei zingh laatc ga'hlen, buoz nanv jienv dingc zaqc nyei hlaang. Ziouv naaic yie, Aa^motv aah! Meih buatc haaix nyungc? Yie dau, buatc diuh dingc zaqc nyei hlang. Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie zorqv dingc zaqc nyei hlang ndiux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, mbu'ndongx. Yiem naaiv mingh yie maiv liouh ninh mbuo aqv. I^sakc nyei zeiv-fun yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, yie oix baaic huaang, yaac bun I^saa^laa^en nyei norm-norm singx dinc zuqc pai waaic, baaic waaic, aengx longc nzuqc ndaauv caux Ye^ho^mbo^an nyei zeiv-fun mborqv jaax. Naaiv douc Ging-Sou njaaux haaix nyungc? Mv diuh hlang naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh gorngv ninh dorh mv diuh hlang daaih ndorqc ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, dorh daaih ndiux jienv ninh mbuo ndongc, buatc ninh mbuo naaic maiv zaqc hnangv haaix nor, pien ngau cuotv bung, ngau cuotv bung, laih mingh bung, laih mingh bung, maiv daaih dangc Tin-Hungh nyei waac, pien Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Tin-Hungh oix dingc zuiz ninh mbuo hnangv nor, bun ninh mbuo buangh sic. Weic haaix diuc? Ninh mbuo zoux haaix nyungc nor, Tin-Hungh gorngv ninh mbuo zaangc zienh, dorh heh guaiv mienv, dorh heh mbienc mienv daaih zaangc div Tin-Hungh, liepc mv deix heh guaiv mienv faaux hlang nyei dorngx div Tin-Hungh. Tin-Hungh qiex jiez haic, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Gorx-youz aac, ih hnoi Tin-Hungh fih hnangv nyei dorh mv diuh hlang daaih ndorqc meih caux yie nor, mbuo ndongc haaix ngau hnamv daaih? Naaiv diuh hlang mbuo Iu-Mienh loz-hnoi heuc dingx orqc. Loz-hnoi mbuo liepc dongc liepc caa orqc, mbuo dorh daaih haaix nor zuangx. Mv baac ih zanc ninh mbuo faan daaih gorngv heuc dingc zaqc nyei hlang. Mbuo hiuv duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei dingc zaqc hlang dongh haaix nyungc ih zanc benx Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc. Mbuo hnoi-hnoi mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Mbuo maaih deix ngau mingh mv bung, maaih deix ngau mingh mv bung. Maaih deix laih mingh hienx auv hienx nqox nyei jauv. Maaih deix laih mingh lorz mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv. Maaih deix laih mingh lorz mengh dauh mengh hoc nyei jauv. Sienx nyei fai mv sienx? Mbuo zuqc hnangv nor zoux. Oix zuqc goiv yienc mbuo nyei hmeic, zuqc bun Tin-Hungh zorc zaqc, zuqc bun Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux, liepc meih jiez sin, liepc yie jiez sin, maiv dungx pien Tin-Hungh nyei waac. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi sienx zuiz mingh nitv faatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz. Bun Singx Lingh gunv cingx taaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haih baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz. Bun doix-dekc Ziouv nyei mienh. sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh gunv cingx maiv hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc, sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maiv haih. Yesu hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Meih mbuo oix duqv bungx nqoi yiem zuiz cuotv, zuqc ei jienv Yesu njaaux nyei waac zoux. Haaix dauh maiv ei jienv Yesu njaaux nyei waac zoux, wuov dauh bun zuiz ndoh jienv. Hnangv zinh ndaangc mbuo heuc mbinx, wuov nyungc ga'naaiv naang wuov, faix nyei wuov, yiem wuom wuov, mbuo jangx dieh. Nyungc naang naaic yie haiz domh mienh gorngv, ninh nzenc zuqc mbuo nor, ninh mv liepc taux mbuo nyei buoz-ndoqv, huv taux ndutv nor ninh mv guangc. Gorngv ninh yietv nzenc jienv nor, ninh jiez gorn naaic ninh se maaih wuov huv mienh nyei dorngx. Ninh za'naaic nzenc jienv gunv zoux zoux zoux, zinh hnoi meih nyei buoz sieqv sieqv nor, ninh jiez gorn huv jienv mingh, meih nyei zaux buoz-ndoqv lauh ndutv. Zuiz nyei jauv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo bun zuiz daaih morh linc mbuo nyei maengc daaih nzenc zuqc mbuo nor, jiez gorn gunv zoux gunv waaic. Ih hnoi naeqc zuqc meih nyei jaang, naeqc zuqc meih nyei mba'nziu, zorqv meih nyei mba'nziu naeqc ndutv mingh. Maaih deix zorqv meih nyei auv meih nyei nqox naeqc ndutv nzengc mangc gaax. Sienx nyei fai mv sienx? Ca'maanc maiv duqv bun zuiz daaih naeqc meih nyei auv ndutv oc, meih nyei nqox. M'jangc yaac haih naeqc duqv ndutv, m'sieqv yaac haih naeqc duqv ndutv. Mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo cingx daaih haih duqv bungx nqoi mv deix sic. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 9 caux 11 yiemc gorngv, houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux ninh ganh nyei jauv cing-nzengc? Se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih ni. Mbuo haih duqv bungx nqoi yiem buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei jauv, oix zuqc siou jienv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zaangh Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc, liuz cingx daaih tengx mbuo mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor haih zaangv cing-nzengc nyei jauv, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac cingx daaih haih zaangv. Hnangv naaic setv mueiz hnangv naaiv gorngv oc, weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. Oix zuqc tengx ninh mbuo, mv zeiz nduov ninh mbuo baamz zuiz. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 5 zaang 21 caux 22 yiemc gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei, oix zuqc zanc jienv hnyouv, oix zuqc ei jienv zoux. Ninh gorngv oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei, oix zuqc ei jienv zoux. Nyungc-nyungc orqv nyei, oix zuqc simv nqoi. Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc sic. Seix mangc nyei eix leiz se biux mengh gorngv oix zuqc maaih soux mouc, oix zuqc maaih gunv goux nyei jauv cingx daaih tengx mbuo. Mbuo oix zuqc mangc sic samx sic. Haaix nyungc mv tengx mbuo naaic, mbuo mv gan oc. Yiem Fi^lipv^poi 4 zaang 8 yiemc gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Zanc jienv hnyouv nyei eix leiz maaih hnyouv. Eix leiz se siou jienv, jangx jienv, daaih ei jienv zoux, ei jienv longc, tengx mbuo. Mv baac mbuo dorh zuiz nyei jauv, dorh waaic nyei jauv daaih zanc mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh gorngv joux waac daaih maiv nangc horpc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo jangx duqv lauh gau, lorqc kuqv nzengc Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Baulo fin-saeng kuinx mbuo. Haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc ceix mbuo nyei jauv, mbuo siou yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv. Maiv benx nyei jauv, waaic nyei jauv, mbuo maiv horpc zuqc hoqc fai zuotc, maiv horpc zuqc jangx. Se gorngv mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo ganh yiem mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic, yangh nyei jauv, gorngv nyei waac, oix zuqc jiez gorn yiem meih caux yie. Oix zuqc jiez gorn ih hnoi ih zanc dongh zuov. Aamen nyei fai? Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv za'gengh yaac laengz zingh naaiv fin-saeng gorx camv haic nyei oc. Orn naaiv mienh muoz-doic, mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac donv mbuo nor, mbuo zipv duqv nyei fai? Naaiv orn mienh muoz-doic, pou-tong nor, mbuo buatc orqc gorngv maaih mienh gorngv mbuo fai mbuo mingh gorngv mbuox ganh dauh yaac zeiz, se gorngv ninh mbuo zoux maiv horpc, mbuo yietv gorngv nor ninh mbuo zipv maiv duqv. Maaih deix liemh zeih gorngv, Yie maiv duqv zoux niaa, sueih binc meih oix hnangv nor hnamv hnamv, fai fih hnangv nyei orqc. Mienh daaih mbuox mbuo, maaih deix mbuo haiz zipv maiv duqv, mbuo mv gorngv, buatc mbuo liemh zeih haiz qiex jiez fai haiz nyaiv orqc. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux nor, mienh mbuox mbuo nor, mbuo mv haiz hnangv nor. Mbuo haiz baengh orn nyei, mbuo maaih deix mbuo yaac haiz laengz zingh ninh mbuo dongh mbuox nor orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv bun mbuo ih zanc jiez gorn hnangv fin-saeng gorngv jiez gorn aqv, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc nor, mbuo bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc, mbuo mv dungx bun zuiz daaih ndoh jienv zuiz orqc, hlo jienv faaux, hlo jienv faaux nor, gengh nyei kouv nyei. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh gaatv mbuo nyei zuiz guangc nor, gengh unx haic. Hnangv naaiv hnoi-hnoi mbuo cingx daaih oix zuqc caux Ziouv gorngv waac, oix zuqc nyiemc zuiz caux Ziouv. Maaih deix orqc mbuo zuqc nyiemc zuiz, maaih deix mbuo zuqc guangc mbuo nyei zuiz unx nyei. Mv baac gauh longx jiex zoux jienv zuiz hlo jienv faaux, hlo jienv faaux nor, naaiv nzunc hnoi nor, duqv bun Ziouv gaatv guangc gaatv liuz gengh yaac mun yaac mun lauh haic. Nor nyei a'leiz se hnangv haaix nor? Se maaih deix dorng liuz jaax mbuo mangc buatc ganh dauh fai mv dorng jaax yaac zeiz, buatc ganh dauh liuz mbuo haiz hanc nor, mbuo gaanv daaih nyiemc zuiz. Nor se gorngv mbuo mv nyiemc zuiz nor, mbuo aengx mingh bingx mangc ninh mbuo, aengx maaih hnyouv hnamv ninh mbuo liuz nqa'haav orqc, mbuo ziouc naaic maaih hienx auv nyei jauv. Hienx liuz yaac aengx oix zoux, oix zoux hlo faaux. Mv nzunc hnoi nor, jiu-baang mienh muoz-doic hiuv, ganh dauh hiuv, gorngv wuov dauh mingh hienx dauh nyei auv ziouc maaih nzaeng jaax nyei jauv orqc, yietc laangz mienh hiuv nzengc nor, mbuo ziouc gengh haiz nyaiv haic. Naaiv se benx domh zuiz cuotv daaih aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz, mv baac zuqc longc ziex hnyangx nyei zorc mbuo mun nyei baengc. Orqc, hnangv nor tov bun mbuo maiv dungx zoux orqc, bun mbuo hnoi-hnoi nyei yiem nitv fatv Ziouv, zoux eix Ziouv Tin-Hungh nyei eix oc. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi orqc se za'gengh nyei laengz zingh meih mbuo camv haic lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo zanc-zanc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Ziouv, liuz bun mbuo zoux nyungc-nyungc yaac cing-nzengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo oc. Naaiv orqc, da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx buonc jiex oc. Doix-dangc maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix-dangc. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc